Posłuchajcie, jako się szłapało boskim. Wspominam se, kiej mój starzyk wyrządzał, jak mu jeden stary doktor prawił, dyski jak mu prawił, że ludzie są niemocni z tego, że chodzą w budkach. Że pokiel chodzili boskim, to byli zdrowsi. Bo bez mala na szłapach są roztomańte receptory, które potem idą do ciała, do każdej jednej części, a dycki jak się ich przyciśnie, to baj serce lepszy funguje, albo strzewa, albo baj cycha. Kiejsi hańdowni ludzie isto to wiedzieli, bo więcej drepsili boskiem od jora aż do jesieni. A budki przeca mieli doma, ale ich było szkoda, bo jak się zedrzyły, to przeca zaś trzeba było iść, pięknie pytać szweca, co by ich sprawił, a jeszcze mu trzeba było zapłacić jakiś grejcer. Budków się nie wyciepowało jako terazy, bo jak się ze szumnych trzewików zrobiły już chrampy, to ich przeca dycki szło obuć, baj jak się szło odbywać do chlywa. Ale jak eny było na polu ciepło, to starzy ludzie radzi drepsili boskiem. Stareczka se wzięła krzywak, a bosu szła do zogródki. Szłapy mieli tak twarde, że ani nie czuli kamieni, a jak szli po zielonej trowce, to jakby po jakimś najdroższym tepichu. Starziczek też szał boskiem na plac ciupać hebzi na gnotku, iny musiał dawać pozór, co by nie szłapnąć na jakiś szkło. Josa jeszcze też wspominam, że my jako dziecka radzi gonili bez budków. Wieczór my mieli szłapy czorne jak wągli, tuż wnet jak my przyszli do chałupy, to nas mama wrazili do wanny. Jak my gonili po polu, to my musieli se iny dawać pozór na pszczoły, a na murowce, co by nas nie pogryzły. A po deszczu, jak się fajnie goniło bez budków, nogawki się wysukało, a czochraliśmy się w kałużach jako kaczyce. A po tym nieskorzy ludzie zaczęli kupować coraz więcej budków, tuż coraz mniej szłapy drepsiły po ziemi, bo miały na sobie jeszcze fusekle. Kiejsi hańdowni ludzie chodzili do kościoła albo do urzędu bosu. Budki dzierżeli w rękach, a obuwali się, niż wleźli do dwieżi, bo przeca budków było szkoda. Każdy wiedział, że są drogi. Inaczej się miało w zocy budki, a obryczki jako terazy, bo ludzie wiedzieli, że to stoi kupa pieniędzy. Synek jak jechał do miasta, do średniej szkoły, na jakiś pryfung, obleczony w ancuk, to po tym jak szał spadki ze stacjonu, a padało, to seblyk ten ancuk, sebuł budki, a niósł to w rękach aż ku chałupie, co by się to fest nie zamoczało, bo wiedział, że mu żaden nowego nie kupi. Dzisiaj jak się to dziecko wyrządzo, to tego ani nie uwierzą. Szłapy trzeba dać do luftu, trzeba im dać dychać, a gorco by se podrepsiły po ziemi. Prawiło się przeca kiejsi, że ziemia wyciąga wszystkie nimoce, a coś ich w tym je. Jak iny możecie, to se bójcie trzebyki, a kole chałupy se podreptajcie boskiem. Serce, a wszystko to, co macie w postrzodku, wam za to będzie dziękować. A najlepsze dla tych receptorów, co są na szłapach, je robota przy sianie, albo przy słomie, we żniwa, bo szłapy są w ten czas najlepszy podziubane.